Kuat hnih Thesalon, bung 1. Kuat hnih Thesalon kawhhran hnen ih Paul cakuat pahnihnak. Paul, Silas le Timote in Thesalonika khua ih a ummi kawhhran, Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih ta a simi nan hnenah ca kan lo kuat. Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih in zaangfahnak le daihnak lo pe hram seh. Khrih a rat sal tikih thuṭhennak. Ka u le ka nau tla, nanmah ih ruangah Pathian hnenah kan lung a awi zet. Cuti ih Pathian kan thangṭhat cu a dikmi a si, ziangahtile nan zumnak a ṭhang zet ih pakhat le pakhat nan duhdawt awknak khal a ṭhang vivo a si. Curuangah Pathian kawhhran pawl hnenah nanmah ih thu ah kan porh aw ih harsatnak le hremnak nan tong na cingin tuar theinak le zumnak nan neih thei ruangah kan hmai a hngal zet a si. Himi hin Pathian thuṭhennak cu a dik a si ti a langter ih Pathian uknak ruang ih a tuarmi nan si ruangah Pathian uknak thawn a tlak awmi nan si. Pathian in a dikmi a tuah ding, harsatnak a lo petu pawl ih parah harsatnak a thlenter ve ding, harsatnak a tuartu nan hnenah colhdamnak a lo pe ding ih kannih hnen khalah in pe ve ding. Cumi cu kan Bawipa Jesuh le huham thawn a khatmi a vancungmi pawl an rat tikah a tuah ding. Pathian a hnongtu le kan Bawipa Jesuh ih Thuthang ṭha a cosang duh lotu pawl cu meisa hliau thawn a hrem hai ding. Annih pawl cu kumkhua siatralnak an tuar ding. Bawipa cu a minung le a zumtu pawl hnen ihsin sunlawinak le upatnak co ding ih a rat ni ah a huham sunlawinak le Bawipa ih mithmai hmu lo dingin annih pawl cu hnon an si ding. Cule nannih cu nan hnen ih kan phuanmi Thuthang ṭha nan zum ruangah Bawipa a sunloihtu le upatnak a petu pawl lakah nan tel ding. Curuangah cat loin nan hrangih thla kan camnak a si. Kan Pathian ih a lo kawhsannak thawn mil aw in nan nun theinak dingah kan dil ringring. A cahnak huham sungin nan duhmi hmuahhmuah cu ṭhatnak ah kimter in nan zumnak ih hnaṭuannak cu amah in tlamtlingter hram seh. Cuticun kan Bawipa Jesuh hmin cu sunlawinak nan hnen ihsin a ngah ding ih kan Pathian le Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak ruangah nannih khal in sunlawinak cu a hnen ihsin nan ngah ve ding.